You are the cause of my euphoria. Yeah, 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 yeah. Jangan lupa anjing ya. Belum. 1, 2, 3. Oke. Video nih bangsat. Pakai masker ya, Kak. Tidak indah menggantikan bahagia. Bilang kalau nggak usah nyampah, nggak usah nyampah. Anjing horor banget tong sampah. Sumpah. Gak pernah kagak gua like, gak pernah kagak gua komen. Itu kenapa?